Leikashiyabing, ngalābing saikorali welcome sālei channel hili. I Esther Ningshen nei, rāngarumkhami vang ningshishi haira. Channel hili iwui theikhui teokha nathumli kakatom ngasāranu, kala nathumwui vang kankhanang sālākranu da ichinā ngarābing nathumli leishida channel hi kashok sānei. I Tangkhulli khamatui langkahai, matui yonkahai, iwui tuiyār mavākashung makakashung kachungkha leikaprai, nana pheomilu kaji naremeikapta pongaiya. Bible li khayang atam tharan ithumna leishilāk kahai khararchan kachungkha kapā samphangai. Varivarāwui tui, Varivarāwui hakmahā pangshap ithumna kapā atam tharan, ya, leishinai chang, khararchan hina ili matuimi kachangkhat chang da kaphaning atam hāngvāra do. Iwui vangla ina leishilāk kahai khararchan akha chi nathumli pheingarumngaiya. Khararchan hi nathumna shāser kahai khararchan lāk leira. Mikahaiwui vang kathar ngasā sālapai. Kha khararchan hi ina leishilāk kahai khiwuivang khala jiakha, shanao akhawui khararchan nei, kala shanao akhawui mirin, ana awui situation chili ana Varivarāli ana ning wuklung thongchaoda ana hamkasang. Awui attitude, Varivarāli leikashi, Varivarāli hamkasang, kala ana sāshokda khalei saikora chi iwui vang tamkhui kapai akha ngasāya. Kala i ringphānai, khararchan hina nawui vangla kankhanang sālākranu kaji iwui seihānai. Shanao hina khananglāk eina, sifalāk eina, awui ning wuklung kaida Varivarāli ana seihā sāi. Awui khamor eina tuiyār akhala mashokmanei. Kha Varivarā Ava, ithumwui tuiyārli khayang Varivarā, ithumwui khamor, ithumna matuishokda lei, matuishokda khalei chi, kayākha kashung, kayākha mathā, chili khayang Varivarā maningthuda, wuklung khayang Varivarā ngasāhaokida, awui seihā kasā ngahānkāmi. Marakhali na maphaningyāngngaira do. Ya, seihā masātheimanei, masāngaimanei kaji atam hāngvāra. Mibingwui seihā sākathei kashā atam tharan, ya, seihā sākathei, Varivarāna ngahānkāmilākra awui seihā kasā chi. Ithumna khanganā eina tangda lei, ya, khanganā phākha, khanā, ithumwui khanā hili nganā phākha, Varivarāwui khanāli kayākha nganā phāmarao da kaphaning atam masamphangngaira. Seihā kasāwui pongli ithum khanao zimikshobingli, rāda khalei zimikshobingli ithum tamngarumli shitsei, kha aja shalap eina ina khare kakatoma tui, yang khare point li, nathumli ina encourage sāngaiva, seihā kasā atam tharan ithumna ngachirang eina seihā masāla kha, Varivarāli shitkasang eina ithumwui tuiyār chili khayang Varivarā maningmanei. Ithumna kayākha mathāda seihā sākhala da ithumli chiwui athishurda ngahānkāmiki kaji Varivarā maningmanei. Kha nawui wuklung kakapaiya Varivarā lākho da nawui wuklung mang chi khayang Varivarānei kaji nana mamalaihaila, Varivarāwui mangāli ning haklāk eina seihā sāsei. Ning wuklung tongchaoda seihā sāsei. Na yaruiwui mangāli seihā sāla, nawui tuiyār chili nana mayangmihaialu. Nana i mamatuitheimanei da nana ning mateomihaialu. Kala ithumnala mi akhawui seihā kasā atam tharan awui tuiyār chili judge masāhaisei. Khiwuivang khala jiakha seihā kasā hi mibingli seihā kasā maningmana chang. Mibingwui vang seihā kasā maningmanei, kha Varivarā Ali seihā kasānei. Varivarāna ngahānkāmiki kajinei, mibingna ngahānkāmiki kaji maningmanei. Chieina ithumwui wuklung hi tharakha, ithumwui wuklung hi Varivarāna khayang atam tharan, Varivarāna ningyāng ungda leiakha, Varivarāna mashurli seihā kasā ngahānkāmira kaji, ringkaphā yang, matukkakhui tui chiralei iwui vang. Hi eina nathumli kakatom haophokngaiya. Shanao hina seihā sā kala Varivarāna ngahānkāmi. Awui seihā kasā ngahānkāmi kahaina, ya, Varivarā ningshinaira da a mangasāmhaimanei, ana sāngai chi masāthumanei. Kha Varivarāli latluida rāluilaga Varivarāwui mangāli, Varivarā nali masot khami eina, Varivarāwui tekhamatei phongkashok eina ana seihā sāluishitai. Kala arui ithumna nganāngarumsei awui Varivarāli ningkashi, Varivarāwui pangshap phongkashok seihā. Hannahna seihā sāda hānga, I wuklung Proholi masot chigatli, Prohona ili pangngasaka. I khamorna iwui yangkashibingli manushi, kajiya nawui huikhamiwui vang eina ina mathāna. Proho thāda kathar khipākha maleimana, ali lāngda katei maleimana. Ithumwui Vare kathā lunghar maleimana. Langsoda tui mamatuiluilu, yākhangai tui nakhamorli mashokranu. Kajiya Proho hi theiser kajiya Varena, kala otsak saikora ana tama. Kapingabingwui malā tekhaira, kha khangazanana pangshap shanaikhui. Kashāngabingli pheizā ngasaka, kha khum kasābingli tho ngasaka. Nao kashumvana shini pharāhaira, kha kachungkha kapharābingna ngachakyang haira. Prohona sāthatta kala ringung ngasaka, kathiwui ramli ana vān ngasaka kala ring ngasaka. Prohona chām ngasaka kala shāng ngasaka, ana nemtā ngasaka, ana kachuila chui ngasaka. Ana kachāmali chifuwui eina khāngkhui, khavātali hotlawui eina khāngkhuida, athumli wungnaobingli thuingarei ngasaka. Kala maikhayā apam samphang ngasaka, kajiya okathuiwui pakrabing Prohowui sera. Kala chiwui tungli ana apuk apava khaningkai. Ningtongda shitkasangbingli ana mayonmira, kha makhayābingli tangkhamangli katatshok haora. Kajiya mina pangshap eina mayuimara, Proholi yangkashibing akha akha ngasāra, athumwui tungli mamayāmada kazingramli ana khangangra. Okathui vāshungda Prohona bichar sāra, ana awui wungnaoli yangmira, kala awui thao neomi kahaiya chili khayā kāngasakra. Ephraim kaphungramli khalei Ramathaim Zophim kaho kha chili Elkanah da mayarnao akha leisai. Elkanah hi ngalāngashirai. Elkanahwui preiva khanina, akhali Hannah hoya, akhali Peninnah. Peninnahva naongarā kachungkha lei, naomayarabing, naongalāvabing. Kha Hannahva nao akhala maleisāmanei chi. A nao mavairar sāmanei, nao shukmihaowai. A kakhanang sikafa khi hāngra chi. Awui condition chi ithumna bhap tāmeipai khavai, athumwui culture chi hunkhui yangvāsei. Atam chitharan, shanao akhawui main responsibilities ana sāran chi nao kapharānei. Nao chungmeila awui value chi khemei ya. Nao mapharārathula, mina ali yangkatā, agarana ali yangkatā. Chimang maningla akhalattala ningsāzā kakhui. Kala awui kharingwui value makhalei. Awui vang khipākhala makhalei, chayang kahai. Hannah chithāda akhananglāk eina leisai. Chimang maningla, atam kachida, awui yangkashi, awui rival jihaorali, Peninnah hina Hannah pali malumshanlaga Hannahli ana thurkhavai, Hannahli awui malei kazan ya, shanaobing malei sānao ma. Awui malei kazan china ana hāngrorda leira, ana awui tuiyār eina a ningsāzā khavai sālākda leira. Kala awui otsak eina Hannah chi upai makhalei chi ana malumshanlaga otsak einala ali awui ningsāzā khavai kachungkha sāi. Chiwui vang eina Hannah khananglāka. Awui condition, awui upai makhalei chi khipāna ngachonshapra. A seihā sālākda leira, thangkachi seihā sāda leira. Thangkachi seihā kasā a matanglākmada leira da khuiya ina. Awui sikafa Varivarana ngahānkāmilu da a seihā sālākda leira. Phaningyanglu, Jacobwui preiva khani dala, preiva khani Leah eina Rachel. Leah eina Rachel chi chinaoni dai, kha chinaoni mamangda anila competition sāda kaji ya. Nao khipāna chungmeira, anila Leahna nao pharālaga, Rachelna, yanglu, Leah nao pharāhaokida ana yuishilaga Rachelna, Leah nao pharāya, iva nao mapharārathu, ili nao pharāngasaklu, maningakha i thihaora da Jacobli mahāng. Nao kapharā hi hiyākha important sāda khuiya athumwui culture li. Kala Leahna nao pharā pharālaga ana nao mapharārathu chieina awui rao khuilaga Jacobli mi nao pharāvai. Rachelna ana nao makapharā chi theilaga awui rao khuilaga Jacobli mi nao pharāvai. Khangahān. Chinaoniwui lunglila chiyākha khangahān leikha, Peninnah eina Hannahwui lungli kayākha kakhanang sikafa. Akha eina akha mamayākhangarok. Chiwuivang Bible na kahāng hi mashungnaiye. Hānglaga Genesis li mayara akha, shanao akha. Mayara akha eina shanao akha chi akha ngasāra ngakumlaga jida yang. Mayara akha eina shanao khani machimane. Nawui shimkhur chili chingri kahai leingaila shanao akhamang. Shanao akha chi shappai. Shanao khani ya rot marao da wuine shimkhurli. Chieina, shanaobing, Varivara katheiya mayara chi phālu, Varivara katheiya mayara chi nana phāsa chiya, a shanao akhamang khuira, namangli khuira, kateili a mayangzatluimara. Kha Varivara matheikha mahāngra sura chiva chiva. Khararchan chili mai ngareivāluisei. Hannahna sāda ningchotshun, ana khananglāk. Awui sikafa chi, ina phaningla ina mavā, ima maphaningrarmara. Elkanahna awui shimkhur, preiva khani kala awui naongarābing hophunglaga Shilohli kum kachida, Varivarawui phukaphya, sacrifices kachungkha leila, guilt offering, peace offering, athumwui thanks offering yang, chikatong kachiva chikat khavai kum kachida Shilohli vāya chi. Shilohli khavā chi khiwuivang khala jiakha Varivarawui ningkhami okot chi Shilohli haisai apam chili. Kala athumna shimkhur preiva khani naongarābing zangakha athum ringphālāk eina vāleira. Kala chi ringkaphā atam ngasālākina chava. Kha Hannahwui vang khanang khavai ngasāhaowa. Vā kachida awui chara katā atam ngasāya. Vā kachida aning sāzā khavai atam ngasāya. Peninnahna ali awui tui eina, awui otsak eina, awui sākashok eina, ali yuishi khavai, ali athur khavai, a khanang khavai sāshon. Kala Hannah chārawui lungli awui zimiksho pingzatai. Elkanahna Hannahli leishilāka ji. Kala athumna phukaphya atam tharan Varivarali offering chi miya, kala athum chi offering chi athumna kashaila samphangdala shimkhur katonga pamlaga shai. Ana phukaphya chi ana khangayar atam tharan, Peninnah kala awui naongarābingli portion avava ngayarvai, kha Hannahliva ana khanishi mataida miya ji. Hannahna chi shaishapki kaji maningmana, zāshapki kaji maningmana, kha Elkanahna anao maleimana, Hannahli ning ringphāmei khavai, Hannahli leishihaokida ana chithāda miya. Elkanahna chiyākha leishisālala Hannah ning maringphārathuwa. Awui kakhanang khi hāngra. Chieina Hannah chapa ji. Awui athum zākhavai mangkhavai, phakazā eina tangla maphazāngaila, mazāmara da a chappammei ji. Elkanahna rālaga Hannahli suiya. Hannah, Hannah, na khiwuivang chaphaokhala, na khiwuivang khananghaokhala? Elkanah kachangkhat leishi chang. Elkanahna, Hannah yanglu, i nagara, i nawui vang naongarā tharā lāngda naomayara tharāli machungmeimala, ina mamataimeimala nawui vang da ana vāsuiya. Kayākha leikashi do. Agahara ngarā nathumla napreiva ngarāli chithāda suimilu. Nawui leikashi tui nana hāngmilu. Mibing hi ngalā makhuirangakha, yang, ningchāng khangarong atamliva khamathā tui matuingarok, kha shimpan kahainava khamathā tui chi ara azingli haihai. Machithāmisei. Kha agaharana, nana shanaopa chi makhuirangakha nana leikashi atam tharan, nana ali kayākha shimpan khangai, yang, nana chikathā atam chili nana ali kayākha leishida nana matuikahai tuiyārbing chi shimpan haisāla matuiminu, napreiva ning, awui ning hakmeiranu, a ringphāmeiranu. Elkanahna Hannahli leishikhami, ana katom khami chiwui vang Hannah teokha ning ringphāmeihaira. Kala phaninglu, ithum mikumo sākida Hannah eina Peninnah thāda yang mamayākhangarok alungli or thāda ayarlila Peninnahna, "Hey, nao makapharā, makapharāva," da kahāng atam tharan, Hannahna, "Ya, nao maleisālala, i khararna ili leishimeida," da hāngpai yang. Kha Hannah machithāmda leira da ina shitsangai. Khiwuivang khala jiakha Hannahwuili humble sālāk kahai attitude, awuili gentle sālāk kahai ithumna kathei samphangai. Awui tui matuili, awui khararchan kapā eina ina shitsangai. Peninnahna ali chiyākha reo sāi sālala, kasā eina chapmada leira. Ana mangarakāmada leira. Kha awui kachot kachāng chi Varivarali hānga ana. Sāsāda Hannahna phazā khuilaga, totot thuilaga Varewui shimli a seihā sāpai yongvā haowa. Varivarawui shim chili vālaga, ana awui ning wuklung tungchaoda Varivarali chaplaga, ningkailaga seihā sāi. Awui seihā kasā, ina ningyāng ungmeikap kaji seihāna. Ithum khangachāva, ithum ichichāwui vangmang seihā sāda chang. Varivarali kapo atam tharanlila, iwui i ringphākhavai, i reisangmeikhavai, iwui ningkachāng ungshung ngasakkhavai, i mathāmeipaikhavai, iwui seihā kasā chi atam chida selfish, iwui vangmang phaning, iwui shimkhurwui vangmang phaninglaga seihā sāi. Kha Hannahwui seihā kasā nganāmilu. Hannahna hithāda seihā sāi. O Varivara, narao iwui kachot kachāng nana phaningungmilu, nana yangmilu. Nana lumashanmida ili naomayara akhamang mimisi chiya. Awui mirin paichaoda nawui sheba sākhavai ina nali chikatrai. Kala awui kui razor mashichinmara, kuisam machichāmara kajina. Chiva Nazareth vao. Ithumna Numbers li khayang atam tharan, Mishanwui lairik chili khayang atam tharan, Nazareth vao hi Varivarawui vang chikat kahai mibing chi kuisam makatatna, athum kum akha sāsālapai, season akhawui vang sāsālapai, or kum 10 sāsālapai, kum 50 sāsālapai. Varivarawui vang chikat haiakha, chi atam tharan athum kuisam makatatna. Athumna wuklungli decision khuikahai chi, ayar shongwui kachithei kasāna ya. Da Hannahnala awui seihā kasāli chithāda seihā sāi. Nao chi mapharāranglaga, nao chi Varivarawui vang chikat khavai ana seihā sāi. Varivara kayākha ningyāng ungda leira do, seihā chi kashā atam tharan. I tang einala matakhak kahai Hannahna, Varivara, i chothaowa, ili naomayara mimilu, i sāsāsa chiya, iwui seihā mavāpaiki kaji chi. Yo, Peninnahna ili hithāhaowa, igarana ili maleishiluimara, mibingna ili yangda haora, ili naongarā mimilu, ili naomayara mimilu, naongalāvabing mimilu da ina iwui kachot kachāngwui lungli chithāda seihā sāsālapai. Kha Hannahva, awui seihā kasā thangmeilāk eina, awui ning wuklung tongchaoda Varivarawui vang chikatda ana seihā sāi. Kala chikathā seihā chi ithumna, ithumwui mirinli apply sāsa. Ina kharing hi Varivarawui vang kharingna. Ina samphangda khalei saikora chi Varivarawui vangna kaji ithum mamalaiyasa. China Varivara ningyāng khaung sāra. Kala Hannahna seihā sāmamānda leilaga Eli, Varewui shimwui kayāng or khamong phei chili a nganingsai chi. Shanao china seihā kasā chi sāngaira, anala athangwui eina yangpamda leira. Yanglaga, Elina yanglaga, shanaopa hi kathā kahai khala, athangwui eina khuktilaga a seihā sāpamda khalei hi kathā kahai khala da ana awui ngalemli vāda leira. Vālaga, ana khayang atam tharan, Hannah akhamor eina awui tui mashokmada, kha awui akhamor ngathāya chi, kha akhon mashokmada a khi hāngda leikhala chi ana phap matāthuwa. Kala ana mashāthuda, shanaopa hi malip sālapai da phaningkahaina, yanglu wukkhanang chang. Varivarawui pāngmon eina tangdala, Hannahwui ningkachot matheiva. Chieina ana Hannahli, O shanao, karankha na maliplaga pamlakhala, nawui zamkhor chi horhaolu, mamaripalu, chi makannamana da ana kahāng atam tharan, na i sāsāsa chiya. Hey, pāngmon ya. I khamalip shanao thāda theihaola na, pāngmonna jilaga chila matheivāmala, hāngpai ithumsa chiya maning. Pāngmona jilaga khamarep shanao eina makhamarep shanao khangatei matheimala da ya. Aruihon shanaobing jilāka he. Ithum i zangda kho chi. Chieina ithum thāda hāngngai sāpai kha, Hannahwui gentle kasā, awui humble kasā, awui khanem chi, ana khi hāng, English li "My Lord" jidai. Amei, i mamalipmanei, i khamalipva maningmanei, i zamkhor mamanglākmanei, iva iwui ning wuklung, ning chothaokida kakhanangwui lungli i Varivarali seihā kasānei. Ana, awui kakhanang, awui kachot, awui sikafa, Varivarali hāngkaphat. Ana, Elina ali nguida phaningngai sālala a mamalupvātmanei. Kala nguida maphaninghaimanei. Kha chingri vare eina awui tui chieina khamathā khon chieina ana hānglākda leirai. Elina, na shim unglu, Varivara, Israelwui Varivara china nawui seihā kasā khon shāmida nawui seihā kasā ngahānkāmiranu da kahāng atam tharan Hannah shim unghaowai. Kala Hannahna shim kaung atam tharan, a ning ringphāshok eina, ning mathānlāk eina a unghaowa, a makhanangluimanei jithei. Kachiva Hannah awui ningkachot saikora chi thuiserhai. Khiwuivang eina thuihaokhala ina phaningpai, nana phaningpai. Ana ningchot kasā chi kathāda a ning mathānkhaikhala, Elina kahāngwui vang eina ning mathānkhaila da phaninglapai. Kha ina theishingkhui ngasak khangai akhava, nana ningkachot atam chitharan, nana kakhanang atam chitharan, Varivarawui mangāli nana nawui ning wuklung tongchaoda seihā vākasā, kala Varivarali akapo eina nawuili ning ringphākahai atam masamphangngaira do. Ina tarākha shikha, ina kathāhaosikhala da ina phaningla makhui atam, Varivara ili ngachonmilāklu da ina chaplaga Varivarali khangakao atam, seihā sākup kahai eina iwui ningli khamathān chingri kahai samkaphang tarākha ngavāhaira. Ina Hannahli phaningungakha, kala ali yangungakha, Hannah Varivarawui mangā chili ana kasāngkha Varivarali chaplaga ana seihā kasā, Varivarali ana khangakao chi, Varivarana ali awui manglā chi pemmihaira. Awui kachot kachāng chi Varivarana raitāmihaira. Varivarana khamathān chi ali sangmihaira. Varivarawui mangā chili ana seihā kasā, kala ana ning wuklung tongchaoda Varivarali aham kasang chiwui vang, Varivarana ali chingri kahai mihaira. Chieina a makhanangluimanei, awui kakhanang sikfa saikora raitāhailaga mathānthup eina a shim unghaowa chi. Chiwui tungli Elinala, Varivarana nawui seihā kasā ngahānkāmiranu, Varivarana nawui khon chi shāmiranu da ana somiror kahai shālaga ali mathānmeikhavai ngasāya. Hannah ringphālāk eina shim unghaowa. Akhama shimkhur china Varivarali a khorumluishitlaga aram Ramahli unghaowa chi. Ramahli unghai, Varivarana atam khaleilaga Hannahli phaningungmi. Hannahli ana leishimi. Hannahna seihā kasā Varivarana ngahānkāmi. Hannah nao vaihaowa. Kala naomayara akha pharai. Hannahna naomayarawui aming Samuel hoya. Samuel, Varivarawui eina pokakhui nao hi Samuel kajina. Samuel chiva ina ali Varivarawui eina pokakhuina da kahāngna. Hannahna awui ning wuklung tongchaoda nao chili leishi kachangda leira, Varivarali masotmi kachangda leira. Chieina Hannahna Varivarawui khorumshim chili ana khuivāhaokina nao chi, kha ana awui atam kashinakha atam hili thangkachida nao chiwui vang seihā sāmilākda leira. Thangkachida nao chiwui vang ana acham aram khamathā tamchitheilākda leira. Ana preparation yang khorumshim chili mavāhairanglaga ana sāran, ava akhawui sāran chi ana sāmilākda leira. Ava akhawui leikashi chi hiyākha leishiya, chi ina maphaningvārarmana. Ichiva khani phuthuihaira. Anina hānga, John, phuthuikahai thili naoli kayākha leishikhala, hiyākha leishi chi mahāngrarmana. Ya, ina iwui naoli leikashi phaningunglaga ishāvali leishimeiya ji. Anaongarāli avangarāna leikashi chi hi machāngdampaimanei. Anina mazākhuisālala naongarāna kazā khamang thokakhui atam tharan anina ringphākhavai, ani ringphāya mathānei. Nao china ngasāmkakhui atam tharan, nao chi kazāhaida anina ngayā lamponda mapila nao chi khayang atam tharan, kala nao chiwui sheba kasā atam tharan, anina complain masāmanei, anina ya chothaira machimanei. Kha nao chili leikashiwui vang, nao china ngasāmkakhui, pikakhui, kathei samphangakha ani mathānei, ani ringphāya. Kachangkhat, ava akhana naongarāli hiyākha leishi chi ina maphaningvārarmanei. Hannanala thākhameina leishi kachangkhatta leira nao chili. Kum kachida Elkanahna ashi shimkhur khuiphunglaga Varivarāwui ningkhami oko kahai apam Shiloh chili athumwui sacrifice phakaphayā vākhuikāchinga ji. Achikumva Hannana nao pharāhaokida Hannana agaharali hāngda leira Elkanahli, amei, achikumva i mavākei. Nao hi anu raikahai thili ina Varivarāwui shim chili ina ali vāchikatrai. Kha atam chi marāranglakha eina tangdava i phakaphayā hili i mazangrarmara da ana agaharali pot leira permission. Agahara Elkanahnala mathānthup eina nawui ningkachāng china vairanu. Varivarāwui ningyāng khaung nawui tungli tāshungmiranu. Varivarāwui tui chi ana makailākla ungshok ngasakranu kaji hānglaga athum phakaphayā vāhaowa. Hannana nao chili yangla thangthang yanglaga awui ningyāng khaung hāngkhavai maleila ana nganaokai. Anu kharai atam rākahai eina Hannana Samuel chi khuiphung awui pāngli singchangda leira, pāngli singphunglaga ana Varivarāwui khorumshim chili vāi. Elili vāngaroka, kala Elili hānga Hannana, amei, nana phaningungakha Varivarāwui mangā hili chapda khanangda sifuda wuklung kaida seihā sākasā shanao chi inai. Nawui mangāli kala Varivarāwui mangāli sifuda iwui wuklung tongchaoda Varivarāwui mangāli pokahaiya naomayara, chiya chi Varivarāna ili mimihaira. Kala ina Varivarāli hi naomayara chi nawui vang sālākra da ina tuingashit sākahai athishurda achi khuirāli da ana Elili hānga. Kala Elina awui khararchan kala awui seihā kasā ngahānkākhami shālaga Elila ningring mathānnat leira, ningring phānat leira. Athum Varivarā chili masot ningarumda leira. Chithāda sāda phakaphayā ki kaji otbing kala sāyur chi ana khuiphunglaga, mukka chida yang seiva, bull chi, kum kathum kākahai seiva chilaga phakaphayā khavai otsinbing chi ana phuvālaga vāphaphayālaga Samuel chi Varivarāwui mangāli achikata chi. Kala Samuel chi Varivarāli khoruma chida, naoshinao kateonaopa china Varivarāli khorumda khalei phaninglu. Avana ali tammikahaina. Kala Hannah chi unghaowa. Ithumna Samuelwui mirin yangakha, Samuel hi Varivarā khangavapa, Varivarāli seihā kasā mi akha, Varivarāwui pāngmon akha ngasāhaowa. Samuelna atam kachida Israelbingna, Israelites bingna kathāosikhala kaji atam tharan Varivarāli ana ngakaochingai. Kathāosikhala da hānghaiakha, ana Varivarāwui khon nganāchingai. Avavana ali tammikahai, kala avavana seihā sāmikahai, awui mirinli ungshok kachangai. Kayākha khamahaikhala chang, seihā kasā ava samkaphang. Nawui ava chi seihā kasā ava ngasāleiakha, na mahai kachangai. Shanao kachiva, ava kachiva, seihā kasā ava ngasāranu. Ithum naongarābingwui vang seihā kasā. Ava, chikathā ava, Hannah kathā ava ngasāranu kaji ina nathumwui tungli hāngngaiye. Kala nawui ava chi seihā kasā ava ngasātleiakha, Varivarā kathei ava ngasātleiakha, aja zimiksho nashāvali ningshina haira. Nashāvali nawui leikashi chi phungshokmilu, kajila ina nali pongai. Chithāsāda Hannah shimli unghaowa kala kum kachida athumwui sacrifice sāki kaji, phaphayāki kaji atam amang rāirarmada leira. Hannahna awui naomayarali vāthei khangai chi yang. Kum kachida Hannahna sacrifice atam chili Shilohli rāda Samuelli vāsamphanga ji. Nao chi Varivarāwui mangāli hakkā chitheilaga a kapen ning ringkaphā hāngphai malimda leira. Ana vāsamphang atam tharan Samuelwui vang ana kharak phahonla khuivāmiya chi kayākha leikashi do. Ana awui sākathei ana gifts la tarākha khuivāmi papamda leira. Hannahna ana sākashap chi anaomayara vang ana sāmiya. Kala Elina yanglaga ningyāng ungdala ungchaoda leira, ningyāng ung khaung eina Elina Elkanahlila somi, Hannahlila somi, Elkanahlila hānga. Shanao hiwui mangā eina nali Varivarāna nao ngarā ngarumsangmiranu. Ana awui naomayara akhamang chi Varivarāwui vang kachigat yang nali mataimida somiranu da hānga. Kala Varivarāna Hannahwui ning katong chitheida, Varivarāwui kahāng khanganā, Varivarāli khangavap chitheida Varivarāna Hannahwui mirin ringphāmeikhavai awui kaphaning chi ungshung ngasaka. Hannahnava nao akhamang poda chang, kha Varivarāna ali nao tharuk miya, yanglu, Samuelwui thilila ali nao phangā ngarumsangmiya ji. Nana pokahai sokhami akha chiwui vang phangāshi Varivarāna sokhami ji. Kayākha ringkaphā khararchan do. Ithumna ithumwui seihā mashungda kasā atam tharan, Varivarāwui vang, awui mingwui vang seihā kasā atam tharan, awui vang nganingkhavai seihā kasā atam tharan, Varivarāwui kapen chi chili lei. Varivarāna chi ungshung ngasakmi, kala chili mataikhamei sokhami chi samphanga kaji Hannahwui mirin eina ithumna shānkhuishapa. Kala Hannahwui mirin ringkashi china ringkaphā mirin onhaowa. Kapen mirin, yanglaga mina ningyāng khaung mirin onhaowa. Hannah Varivarāli hamkasang chiwui mangā eina, yanglu, aja ithumwui kathara lairik hili awui ming kasang, awui naomayarana Varivarāwui mi chiyākha chi ana khamong yang, ana judge kasā, ana Varivarāwui ming kala Varivarāwui pangshap singda Israel yur chi ana thanzata ji. Kayākha leikashi khararchan do. Hikathā shanao Hannah chi na i ngasāsa aja. Chieina mayarabing, nana shanao khayang atam tharan, Varivarā kathei shanao chi yanglu. Varivarā katheiya shanao chi nana khuiakha, nawui shimkhur khamahaiya shimkhur, Varivarāna ningyāng khaunga shimkhur ngasāra. Shanaola chithākhamei, nana aja ngalānao sādaleiakha, Varivarā katheiya mayara china phālu. China mataimeikap kajina. Ringkaphā zimiksho ngasāranu, kala Hannah kathā shanao chi na ngasāranu. Hannah kathā shanao chi na samkaphang ngasāranu, mayarnaobingli yang. Varivarāna somiranu, nathum saikorali samphangluinaosa.